Halo guys, jumpa lagi di Motosat TV. Oke guys, dalam video kali ini saya mau membuat konten tentang fitur-fitur unik dari Wuling Convero ya. Yap, bagi kalian yang mau beli Convero, nah ini tak sebutkan dulu beberapa poin plus dan minus. Ya nggak soal banyak-banyak lah, dikit-dikit aja. Sama kayak R3 kemarin loh, kalian harus tahu dulu. Nah, yang pertama tak buatkan untuk poin plusnya dulu ya. Poin plusnya ini kebetulan unitnya tipe S ya, Convero S 2018. Poin plusnya ketika kita kunci ya, seperti ini. Nah, ini kita kunci ya. Kemudian kita mau membuka nih, membuka apa jenenge? Membuka jendela. Ini kan habis di parkir di bawah sinar matahari, otomatis uap panas. Kita mau buka jendela aja biar panasnya keluar. Bisa kalau pakai Wuling. Tinggal pencet ini, tekan dan tahan tombol unlocknya selama 3 detik. Kita coba ya. Kita simulasikan ini posisi terkunci ya, harus terkunci dulu. Nah, sekarang kita coba tekan dan tahan. Lihat kacanya ya. 1, 2, 3. Lihat kacanya buka toh, seperti ini guys. Kacanya buka. Cuman kalau sudah buka nggak bisa ditutup lagi guys, nggak bisa ditutup lagi. Kacanya sudah buka, pintunya juga sudah buka seperti ini guys. Nice, itu salah satu fitur unggulan ya, cukup bermanfaat meskipun bisa dibilang gimmick, hanya gimmick, tapi ya lumayan lah. Terus poin berikutnya apa ya yang kalian harus tahu itu adalah fitur-fitur kecil macam kayak jam, kemudian lampu ya. Kita nyalakan lampu gitu, ini bisa nyala semua. Power window, semuanya ada lampunya kecil-kecil gitu. Yang belakang juga ikut nyala, keren kan? Jadi posisi gelap, power windownya bisa nyala, keren itu. Itu sudah bawaan pabriknya. Kemudian adalah build quality ya, build quality-nya lumayan ya untuk ukuran Wuling ini. Jadi dia nggak kriat lah, untuk plastiknya ini nggak kriat menurutku ya, masih oke. Apalagi untuk body partnya ini, untuk kualitas catnya tebel ini. Selain besinya juga lumayan, catnya tebel. Kalau buat geser serempetan gitu dia menang catnya. Itu hebatnya Wuling, keren. Oke, jadi seperti itu untuk kalian yang harus tahu. Kelebihan masalah fitur sih banyak lebihnya kalau Wuling ini. Masalah fitur loh ya, ada arah semburan, terus AC-nya juga dingin banget. Kalian harus tahu itu. Mungkin kalian yang belum pernah pakai mobil diesel ya, macam Innova atau Panther, tahu terus kalian pakai mobil ini adalah mobil dengan AC terdingin guys. Yap, musuh Innova atau Panther pun kalau menurut saya masih dinginan ini. Kenapa? Soalnya blowernya dia kenceng. Speed fan 1 ya, itu anginnya bisa ngebes guys, gitu. Jadi memang bener-bener kenceng banget anginnya, padahal speed fan 1. Terus juga dingin, padahal ini levelnya paling rendah ini aku. Settinganku loh ya. Ini level dinginnya paling rendah. Tapi bisa dingin banget guys, bisa dingin banget. Jadi itu memang keren ini. Kalau kalian sudah pernah pakai Wuling baru kalian sadar, baru kalian akan tahu bahwa ini adalah mobil dengan AC terdingin. Fix terasanya saat sore hari sampai malam hari ya, itu sudah kerasa dingin banget. Kalau nggak biasa, awal-awal dulu saya sempat masuk angin guys, gulu leher itu ya, tengengen. Jadi dibuat nolek itu sakit karena kesentrong angin. Terlebih ini nggak ada penutup nih, nggak bisa ditutup, buka tutup ya. Jadi buka terus gitu, ngowos guys. Seperti itu guys. Ini juga double blower ya, double blower seperti ini. Terus apa lagi yang poin plusnya ya? Poin plusnya dia cukup anteng ya, bukan cukup anteng tapi anteng ya. Bobotnya lumayan 1,3 ton ini. Jadi dia anteng. Jadi dia kalau buat di tol nyalip itu enak. Cuman suspensinya agak keras. Kalau dibandingkan R3 loh ya, atau Livina, ini agak keras, agak limbung. Tapi kalau dibandingkan Avanza yang RWD ini lebih enak. Seperti itu guys. Oke, jadi itu ya untuk
kelebihan sebenarnya ya banyak, cuman nggak perlu tak sebutkan fitur-fiturnya ya. Fitur-fiturnya banyak ini yang lebih. Ini ada armrest, ada kulit ini yang tipe S ya, soalnya ada juga tipe kaptensi juga ada ini. Nah seperti itu ya. Wes sekarang tak tunjukkan ini aja kekurangannya ya, kalian biar apa jenenge nggak kaget waktu beli Convero. Pertama adalah suara transmisi. Saat kita ngoper gigi, injak kopling, itu sudah bunyi gleng. Nah seperti itu. Jadi kalau gigi satu ya kan gini, kita injak kopling itu bunyi gleng. Oper kedua, nah itu ada bunyi gardanya ini agak aneh, memang agak aneh daripada mobil Jepang. Jadi dia ada spelling, ada jarak gap yang cukup jauh antar sambungannya, jadi itu menyebabkan bunyi. Ketika kita injak kopling itu bunyi gleng. Nah seperti itu guys. Ya itulah ciri khasnya Wuling Convero, tapi dibiarkan aja nggak masalah, jarno nggak apa-apa. Pokoknya oli gardanya rutin ganti 20.000 kilo ya, seperti itu. Kemudian apalagi minusnya adalah bunyi apa jenenge helikopter, bunyi helikopter. Kalau mesin sudah panas ini ada suara bunyi helikopter gitu guys. Jadi kalau kita injak kopling gini seret, itu bunyinya senyap. Terus kita lepas kopling itu bunyi lagi. Nah itu penyebabnya adalah di flywheel ya, atau roda gilanya. Flywheelnya ini kan pakai sistem dua ya, ada dual match atau apa gitu loh istilahnya, saya lupa. Jadi beda dengan flywheelnya mobil Jepang. Itu yang menyebabkan dia bunyi. Kalau diganti pun cuman selang 1 tahun paling, nggak sampai itu sudah bunyi lagi nanti. Dibiarkan nggak masalah, itu dibiarkan aja nggak masalah. Itu kalau mesinnya panas ya itu kedengeran sampai masuk di dalam kabin suaranya gitu guys. Mengenai suara, selain suara transmisi yang gluduk-gluduk, suara AC gemercik, ada suara otok-otok helikopter tadi, terus suara ini etek-etek. Nah, kalau tadi otok-otok, nah, sekarang ada suara erek. Nah, saat AC-nya dinyalakan itu terjadi karena bearing tensioner. Bearing tensionernya minta ganti guys. Bearing tensioner minta ganti, sehingga kalau kita nyalakan AC itu bunyi. Coba kita buka ya. Sudah tak buatkan videonya, kalian bisa lihat aja langsung. Ketika aja suara otok-otok Wuling Motosat nanti keluar, atau suara etek-etek AC Wuling Motosat nanti keluar. Nah seperti itu hampir semua Wuling ngalami kok kayak gitu tuh ya. Hampir semuanya ngalami suara otok-otok dan suara etek-etek. Otok-otok berasal dari transmisi dari daerah flywheel bawah sana ya. Kalau yang etek-etek itu suara dari bearing tensioner. Ini dia. Nah itu ya, bearing tensioner itu yang kecil itu loh ya. Yang kecil ini loh. Ini loh nggak kelihatan guys ya, yang itu ya. Nah itu bearing tensioner itu ganti guys. Sudah tak buatkan videonya, kalian ketik aja bearing tensioner Wuling Motosat nanti keluar. Sektor mesin, kalau kita buka kap mesin di daerah tensioner, bearing, terus daerah flywheel. Kalau tensioner itu bunyinya besi beradu gitu loh. Jadi gotrinya itu kering jadi bunyi. Nah itu saat AC nyala. Terus ini mungkin jadinya sekring ya. Sekringnya ini sering banyak, bukan sering tapi banyak yang mengalami off mati, terutama daerah relay ya, relay AC. Nah ini relay AC yang di sini nomor 2 dari bawah ini loh, jadi dilihat kompresor relay. Nah ini sering bermasalah, jadi AC nya nggak mau nyetek. Ini diganti aja 30.000, gampang ya. Seperti itulah lika-liku Wuling Convero. Yes, gitu aja mungkin apa mana ya. Ini mungkin ya tutup oli ini bunyi rek. Itu sealnya, karetnya dia sudah kempes, jadi tutup olinya ini pakai karet guys, ada sealnya gitu ya. Beda dengan yang model Jepang yang ulir aja kan, puter-puteran gini. Kalau ini enggak, dia pakai seal gitu, ada karet nih.
itu kalau sudah kempes karet dia bunyi tok gitu, nggak rapet seperti itu guys. Oke, jadi seperti itu aja. Mungkin PR terakhir apa yo? PR terakhir itu adalah spare part wuling ini bisa dikatakan agak susah. Susahnya apa? Susah cari persamaan. Jadi dia tuh jual di bengkel resmi ada, cuman main segelondong itu part SI ya, namanya part SI. Dia jualnya SI gitu, segelondong, nggak bisa jual parsial atau jual yang kecil-kecil gitu ya, jadi nggak bisa diecer gitu loh. Nah ini agak menyulitkan. Contohnya saya ganti dinamo fan ya. Oh iya, dinamo fan guys, dinamo fan ini sering bermasalah di wuling Convero ya. Dia KM 40.000 aja dia sudah lemah. Ini ya dinamo fan ini ya, kipasnya ini loh. Padahal saya cuma butuh ganti dinamo itu. Ini saya cuma butuh ganti dinamo itu, tapi sama bengkel resmi disuruh ganti satu paket sama baling-balingnya juga. Videonya sudah tak buatkan juga. Nah ini harganya 1,3 juta guys. Padahal kalau kita beli dinamo itu mungkin 500.000 cukup. Dinamo itu loh ya, yang butuh kan dinamo itu, tapi disuruh beli satu set part SC, dia nggak ngecer. Nah itu yang bikin susah juga buat kita ya, kalau modelnya seperti ini. Cari di bengkel-bengkel pinggir jalan pun juga agak susah, karena cari persamaan ini untuk mobil wuling ini juga lumayan merepotkan ya. Seperti itulah, mungkin kalau persamaannya ditemukan di unit-unit Avanza enak ya. Part kopling kita pakai Avanza atau pakai apa, kompresor pakai Avanza atau apa, itu enak tanpa harus merubah-rubah lah. PNP syukur-syukur enak lah. Jadi seperti itu aja untuk keluh kesah ya. Kalian yang mau membeli wuling Convero mungkin ada beberapa hal yang harus diperhatikan, baik plus maupun minusnya, seperti itu guys. Jadi jangan kaget kalau ada suara-suara gaib. Suara-suara gaib saat ngoper gigi bunyi kelenteng, terus saat mesin panas bunyi helikopter, terus saat mesin panas ada suara di kompresor AC, saat nyalakan AC ada suara rek. Nah itu jangan kaget, masalahnya ada di bearing tensioner. Terus kipasmu, kipas radiator itu, kipas fan dinamo itu per 40.000 ya maksimal ya, rata-rata seperti itu. Tapi ada juga yang bejo, yang hoki itu bisa sampai 100.000 bisa, tapi rata-rata per 40.000 sudah mulai lemah dan wajib ganti. Seperti itu guys. Bisa sih diakali ya, diakali pakai diganti brusnya aja. Jadi ya nggak jamin juga bisa awet gitu guys. Oh iya guys, terakhir guys, ini ya kekurangan terakhir kalau menurutku, power window-nya ini agak lemot ya dibandingkan yang mobil Jepang lo ya, Jadi kalau tak pencet gitu dia agak ada delay sedikit lah. Nah kayak gini loh. Nah aku sudah mencet tapi ada delay 1 detik. Nah dia baru ngangkat. Itu yang terjadi kayak gini ya. Tak pencet tuh, ada delay, pencet turun, pencet, ada delay sekitar setengah detik lah. Seperti itu guys. Oke guys, masalah persneling ya. Jadi persnelingnya ada suara geluduk-geluduk ketika dioper gigi, sama katanya sih agak susah masuk gigi 1 dan gigi R ya. Masuk gigi 1 dan gigi R nya agak susah. Banyak keluhan di Convero. Terus ada juga keluhan ini release bearing ya, sering nyeplos, koplingnya itu sering nyeplos. Jadi dia tuh ketika diinjak dia nggak mau balik. Udah diinjak gini, nah kayak gini ya, dia nggak mau balik. Jadi nyeplos. Itu biasanya di NIK, mobil-mobil NIK 2020 ke atas ya. Jadi produksi 2020 ke atas. Oh iya, tambahan guys, ini kalau yang tipe S ya sudah auto lock ya, kecepatan di atas 10 kayak gini ya, lihat. Hop, nah sudah auto lock, mantap kan, mantap. Speednya juga sudah digital, semi digital kayak gini, digital ada, terus ini juga ada, apa jenisnya, analog juga ada. Nah ini guys ya, tambahan, kalau Convero ini kalau kita nggak pakai seat belt dia akan bunyi seperti ini. Nah ini nggak hanya penumpang depan, tapi penumpang driver, tapi penumpang depan kiri ini juga sama.
Kalau dia nggak pakai seat belt, dia akan bunyi seperti ini. Nah, ini contoh aja ya. Ya wis, kita ngebom dulu.